Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo enkontru ho delegasaun membru Parlamentu Uniaun Europeia oinsá hametin kooperasaun. Bainhira remata hala'o enkontru, Prezidente Parlamentu Uniaun Europeia, Francisco Assis, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e hateten, ida-ne'e enkontru ne'ebé exelente. Prezidente Parlamentu Uniaun Europeia ne'e hateten, Prezidente Horta, figura internasionál prinsipál ida ne'ebé Europa hotu-hotu admira tebes, reprezenta povu timoroan nia luta ba independénsia nasionál, no halo ona esforsu estraordináriu iha prosesu konsolidasaun demokrasia no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Nia hateten, Timor-Leste relasaun istóriku ida ho Uniaun Europeia ne'ebé mak koñesidu iha parte rua, komprometidu atu kontinua promove ajuda dezenvolvimentu ba Timor. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ba ekipa delegasaun membru Parlamentu Uniaun Europeia ne'ebé ohin mai halo enkontru ho Prezidente, oinsá hametin kooperasaun iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.